ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak a bugtung a Ginu tamu. Mibait ya pengagli king upaya ning Banal a Espiritu. Mibait ya kang Santa Mariang Birhen. Linasa lalam nang upayang Poncio Pilato. Mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Pigunaman tala ngeni ding misterios ning lungkut. Ing mumunang misterios ning lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat ing kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat ing kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning lungkut, ing pamamusan nang krus Jesus papunta king Kalbaryo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Santa Maria, Indu ning Dios. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning lungkot, ing pangapaku nang Jesus king krus at ing pangamate na. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam. Daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Panapun karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Antimurin ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Ferrer family, Jeronimo and Riza Yutuk, Mert and Sinia Dizon, Linda Mercado, kambe da ring karelang familia. Para king special intention da ri Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Casey Luna, Amilu Bacani, kambe da ring karelang familia. Para king aldo nang kebaitan Raymond David, king malagwa nang kapaldan nang Abigail Cortez. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ing kaladua nang Luz king kayang first death anniversary, Raymond king kayang fifth death anniversary, Roberto, Emilio, George, Domingo king karelang 9 days, Leonor, Noli Senior, Edwin, June, Rustico, Ernesto, Ricardo, Virgilio Senior, Rosa, Roman, Clemente, Leticia, Domingo, Albert, Marian, Javier, Manuel, at ding sablang kaladua king purgatorio. Ing misa recollection ngening aldo, panimunan ne pung Reberendo Padre Lord Christopher Beltran, a kasalukuyang maka-assign bilang kura paroko ning Parish of the Divine Healer, Santa Lucia Resettlement, Santa Lucia, Magalang, Pampanga. Antimong metung a pamilya, makiabe tamu king dalit a pamuklat. Oras makarapat-dapat, ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. Asabi na nu pa man, kiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras makarapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. Magbalik tana lub king Dios. Kaluguran kung kapatad, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun pu, Among. Paki-greet yu pu ring kasiping yu, mayap a gatpanapun. Yan. Kaluguran kung kapatad, iti pu ing kaduang aldo ning kekatamu pung misa rekoleksyon, na nung nukarin pigugunaman tamu ing pamaylasa ning Ginu, na nung nukarin pipigunaman tamu ing kasakitan a deralan na ning Ginu. King kekatamu pung ebanghelyo ngeni, ing kasakitan a deralan na ning Ginung Jesus, aliwa mu ing pamamusan king krus, aliwa mu ing kamatayan king krus. Nune metung a masakit mu ring daralan na ning metung a tau, potang tatakwil de, potang gugulutan da la ring aliwa, lalung-lalu na ring malapit kekatamu. Isadya tala pu ngeni ring kekatang sarili, bantang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Kapatad, ganakan tala pu ring kekatamung agawang kasalanan, manyad tang pakalulu at kapatawaran king Ginu. Mitmung kapakumbaban, nga tamu ngan pung manalangin. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamamatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tanggapan me sana ing kekang kapatawaran at pakalulu kabang pagmasusyan mi ya ing pamailasan at kamatayan ning Ginu, a mabibie at maghari kayabe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makiramdam kayu kanaku, ikong bansang marayu, ikong taung manuknangan king marayu. Bayu ku pa mibait, pinili na naku ning Ginu, at tilduan maging keyang talasuyu. Gewa na lang mataram anting espada ring kakung amanu. King mismung gamat na inangat na ku. Gewa na kung anti ing paslu, matilusa at makasadiang mibugnus. Ngana kaku, Israel, ika ing kakung talasuyu, uli mu purian da ka ring tau. Mekibat ku, megobra ku dapot meging alang kabaldugan. Gisan ku ing kakung sikanan, dapot ala kung arapat nanuman. Makanyan man ing Ginu kaku yang apanaligan. Ipagdepensa nang kakung daraptan at dinan na kung ablas king kakung gawan. Bayu ku pa mibait, tilduan na naku ning Ginu, gewa na nakung talasuyu na. Ban ibalik ku la ring taung pinili na. Ban ibalik ku la ring mikalat nang memalen ning Israel. Ing Ginu yang kakung babie dangalan, ya ing panibatan ning kakung sikanan. Ngana kaku ning Ginu, kakung talasuyu, atin kung mas maragul a pagobra keka. E mu ing ibalik mu ing dangalan ding mitagan a memalen ning Israel, nune gawan da ka namang sulu para karing sablang bansa, ban ing mabilug a yatu miligtas ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Ika, O Ginu, ing lalapitan kung salilungan, e mu sa paintulut dugpa kaku ing kabiguan, uli ning makatuliran ka, kakung asahan, ing saupan mu ku at iligtas. Dalangin ku, pakiramdaman mu ku, sagipan mu ku. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Maging anti ka sanang matibe salilungan para kaku. Metung a kuta at kambilan ku kapilan man. Ika ing kakung salilungan at talaingat. O Dios ko, iligtas mu ku karing e mayap a tau, king gamat dang ding e makatuliran at mabagsik a tau, iligtas mu ku. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Ika, O Ginu, ing kakung kapanayan at asahan, manibat pa kanitang anak ku. King mabilug kung bie, keka ku manalig. Ika na ing miningat at minantabe kaku, manibat pa kanitang mibait ku. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Ipasyag ku ing kekang kayapan at aldo-aldo ibalita ku ing pigkalub mung kaligtasan, agyamang iti e ku aintindian. Manibat na anyang kayanakan ku, O Dios, tiru mu na ku at aku naman ala kung tuknang mamalita karing makapagmulala mung dapat. Idalit ku ing pigkalub mung kaligtasan. Parangalan taya ing mayap a balita. Nyo ing kekatamung Ari, mamintu king keyang Ibpa. Mine ya king keyang pangapaku, anting metung a mamung kordero. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, melingasngas ya pilubluban i Jesus at nganang migtapat, Ing katutuan sasabian ku kekayu, pagtaksilan na ku ning metung kekayu. Mipaglalawe la ring alagad, at e ra balu nung ninu ing amanuan na. Makahilig ya king malapit kang Jesus ing pakamalan nang dili karing alagad na. Sininyalan neng Simon Pedro at ngana, Ikutang mu na mu keya nung ninu ing amanuan na. Inya linapit ya kang Jesus at kitang na, Ginu, ninu ing amanuan mu? Pekibat nang Jesus, Isoso ke ing tinape at ing dinan ku kaniti, yapin ita. At inyang asoso na ne ing tinape, inabut ne iti kang Judas, ing anak nang Simon Iscariote. Inyang atanggap na neng Judas ing tinape, linub ya keya i Satanas. Nganang Jesus kaya, "Daptan mu nang agad ing sukat mung daptan." Dapot alang makibalu metung man karing kasulu na nung bakit sinabi na iti. Uling i Judas, ya ing talapangingat karing salapi ra. Ating minisip king pasaluanan neng Jesus king kailangan da para king piesta, o parina na lang limus ding pakakalulu. Inyang apanganan neng Judas ing tinape, agad neng meko, bengi na kanita. Nganang Jesus kalako nang Judas, "Ngeni, mipaligayan ne ing Anak na ning Tau, at king kapamilatan na, mipaligayan ya naman ing Dios. Nung king kapamilatan na, mipaligayan ya ing Dios, ing Dios naman paligayan neng agad ing Anak ning Tau. Anak ko, ditak nang panaun ing akayabe yu ku. Panintunan yu ku, dapot sasabian ku kekayu ngeni itang sinabi ku karing Judio, 'E kayu makapunta king puntalan ku.'" Nganang kinutang Simon Pedro, "Ginu, nu ka munta?" Mekibat ya i Jesus, ngana, "E ka makatuki ngeni kanaku ketang puntalan ku, oneng kaybat na makatuki ka." Nganang pasibayung kinutang Pedro, "Ginu, obat e ku makatuki keka ngeni? Idame ku ing bie ku para keka." Mekibat i Jesus at ngana, "Idame mu ing bie mu kanaku? Ing katutuan sasabian ku keka, alingad mu na kung mekatatlu bayu ya tulauk ing tatsu." Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pung pasibayu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Yan. Balu yu pu, nandin pung bayu magumpisa ing misa at atyu ku pu ketang gulut, panenayan ku pu makananu da kung i-introduce ning commentator. Uling pung balu ta naman pu na aliwa talaga akung magmisa ngeni. Ing makakanang lagyu king kekayung programa, Father Anthony Cortez. Sabi ku makanyan, "Kaswerte na naman Anthony, mesanting ya," ngaku makanyan, ne pu. Anya pung ausan na ku pung Father May na sabi na, "Among, pwede kang magmisa keng Martes Santo," ngana makanyan kanaku, ala ku pung tanggi kaya. Bakit? Uling metung yang kaluguran i Apung May. E ku pa pu pari, seminarista ku pa mu king Mother of Good Counsel kanita, first year ku kanita kaybat high school, meg-apostolate ku karin king Tokwing kaya. At anya pung meging pari na ku, at anggang ngeni, papasyalan ke lagi at parati kaming mipagkuwentu. Aliwa mu ita, neng kai istung mag-outing, istu pung abe mi yang mag-outing at abe ku, siguradu mikuartu kaming Apung May. Pero, nung e me ka-close i Apung May, ne pu, siguradung tanggi ka na kakuartu me. Bakit? E yu ku susumbung, ne? Bakit pu? Malakas yang milik, ne pu. Ay, Ginu ku, potang milik ye i Apung May, agyang ketang kaduang kuartu, daramdaman mu. Oneng, uling kaluguran ya, mesane na ku kaya. Neng kai pu kasi madalas abe ke king kuartu. Ing buri nang sabian, istung kaluguran me, palage ka lub kaya. Oneng, nung lawen tamu pu, neng kai, agyang palage ka lub, rening kaluguran a reni, ila pang masakit potang trumaidor la keka. Pakisabi sa iyong katabi, "Huwag kang traidor." E ya pu da si Apung May, ne, pota karas sabian yu kaya, "Traidor ka kanu, Among." Ali pu. Lawen taya ing ebanghelyu. Ing ebanghelyu, ing mumunang ikit tamu, yapin pu i Jesus ngana, malilingasngas ya pilubluban. At itang kalilingasngas na pilubluban, metung ya pung bage masanting aakit tamu. Bakit ya mililingasngas pilubluban ot masanting ya ita, samantalang balu nang traidoran de? Ing buri nang sabian, retang taung atyu kasulu na, ka-close na la. That is the first thing that we should reflect. Na detang kasulu na, ka-close na la. Itamu ngan pu, atin tamung ka-close king kekatamung bie. At potang close kayu ning metung a tau, mialiwang paralan, mialiwang expression para maging close kayu. Ing kekatamung ebanghelyu, sabi tamung i Judas ampo pa i Jesus, close la. Bakit la pu close? Nanung gewa na? Ing gewa na, sinoso ne itang tinape. At kaybat, binie ne kang Judas. Atin ku pung metung a reflection kang Fulton Sheen na dimdam, ne? Kat metung a paring Kapampangan, nung kanung dala me king Kapampangan a kontekstu ini, sabi da, o reni pu kanu retang mititiltilan. Alimbawa, ing metung a pamilya, istung close la ren at balu dang safe la king balang metung at metung, neng kayakit me, metung ya ing tiltilan king lamesa. At ila ngan, titiltil la ngan. Pero looking closer in our gospel today, e mu ketang pamikakapatad, ali mu ketang pamika-close na balamu metung a pamilya. Bakit pu? Mas malalam ya king pamilya. Actually, balamu, mibata la. E wari, deng mibata, ne? E ne man titiltil, at kaybat nanung, ay, mititiltilan la wari deng mibata o mi-boyfriend, mi-girlfriend, ali la. Nanung gawa na? Subuan na ne. E wari pu, ne? Kung lawen yu pu, anya pung girlfriend yu reng kekayung asawa ngeni. Ha? Anya pung talagang susuyuan na ka? Agyang atyu ya king restaurant, e ya marine yan. Han, kainin mu na, ngana. Talagang close. Bisa kang mika-relationship. At lawen taya, itang pamaniltil na at kaybat dinwang ne. Kulang na mu, subuan na ne. Itang pamaniltil a ita, simbulu ne na ila atin lang relasyun. At itang relasyun na ita, e ya pu mababo, malalam yang relasyun. Kaya nga pin pu, lawen yu la, potang ing metung a tau, atin kang relasyun kaya, potang pigtaksilan na ka, yang pinakamasakit. Kaya pin, nung lalawen taya ing ebanghelyu ngeni, ing metung a masakit a penandaman na ning Ginung Jesus, aliwa mu nyang mipaku ya king krus. Nanu ing masakit a bage? Anyang pigtaksilan ne. Aliwa mu Judas, ninu pung migtaksil mu rin? Yapin i Pedro. At itang kang Pedro, e mu misan. Pilan pung beses? Atlung beses. And these people na atyu king paligid na ning Ginung Jesus, o reni ring ka-close na. Bakit la close? Panatag la bili king metung at metung. Bakit la close? Agyu dang makisoso. Bakit la close? Abubuklat da ing balang metung at metung. Lawen ye pu, ne? I San Juan, ing kaluguran na. Akut na neng diretsu. Ginu, ninu pu itang amanuan yu? Ninu pu itang amanuan yung magtaksil kekayu? Anti tala ka-close. Neng kai, o ini pu ing metung a masakit kekatamu. Neng kai, paka-close-close tamu king metung a tau. Pero neng kai, agagawa ta pang magtaksil karela. Ken namu pung Apung Ginu. Ne? E ta ne pakalaut-laut. Ing relasyun tamu king Apung Ginu. Sisimba tamu balang Domingo. Sisimba tamu, aliwa mu itang sisimba tamu, nune tatanggapan taya king komunyon. Pero makatapilan taya, pagtaksilan ing Apung Ginu. At itang pamagtaksil a ita, balu na ning Apung Ginu. Kaya pin pu, nung mumunang dili, if God is close to us and we are close to God, ing kadua pu na dapat tamung lawen, ne? Ing desisyun king bie. Pakisabi nga sa iyong katabi, "Magdesisyun ka." Ne? Itang pamagdesisyun a ita, metung ya pung bageng gagawan tamu. Itang pamagtaksil a ita, metung yang desisyun a gewa tamu. Bakit pu? Lawen tamu pu, ne? King metung namu, king reng namung miasawa. Kutnan da kayu pu, ne? Anya pung ing kekayung asawa, pakasalan ye, iya mu ba ing meging girlfriend yu o meging boyfriend yu? Yes or no? E ko bisang magsalita, pota e no balu retang kapilan lang meging girlfriend mu, boyfriend mu. Usually, usually, no ing sagut. Nung atin ku pung dinalan a kesal, at potang kukutnan ku la, "Siya lang ba yung naging girlfriend mo?" Pane na pung sasabian, "No." "Siya lang ba yung naging boyfriend mo?" Pane dang sabian, "No." Kareng dinalan a kesal ku, reng mekibat a yes siguru pu, ala la man king 10. Pero, kutnan da kayu. Deng anggang meging girlfriend yu, boyfriend yu, e yu sabianan, "I love you. Mahal kita." Aku namu, mamin ku kekayu. Itang dati kung girlfriend, sabianan keng I love you. E ke pekasalan. Nang gewa ku, migpari ku. Masakit kaya. Pero lawen tamu, itang desisyun a gewa tamu, agyang masakit, ning kailangan palalakaran taya. At nung lawen taya king ebanghelyo, itang desisyun na ita, metung yang imbitasyun lagi ning Apung Ginu. E na na katamu mang papaburen ning Apung Ginung mikasala. Judas, pepaburen neng mikasala? Ali. I Pedro, pepaburen ya mung migtaksel? Ali. Bakit pu? Munang dili, pepakit na ning Ginung Jesus, close kata. Malapit ku keka, mikaluguran kata, kaluguran da ka. Pero kayari na pu nita, anya pung kabie na. Nanu pung sinabi na ning Ginung Jesus king ebanghelyo? Daptan mu na ing dapat mung gawan. Daptan mu na itang dapat mung daptan. That is a symbol of making a decision. Na, gawa ku bang mayap o pagtaksil ku ba? Gawa ku bang marawak o manindigan ku king balu kung ustu? Ninu pung mitagan? Kareng alagad. Karetang anggang kaluguran na. Ninung mitagan? Hi Juan a kaluguran na. The rest of them, mitakutan la. The rest of them, memulayi la. Sinalikut la. Pero asabi da ba na e de kaluguran ning Apung Ginu? E de kaluguran ni Jesus? Kaluguran de. Meaning sometimes, we need to make an effort ban kanita patalakaran itang lugud a ita. Ing kai, agyang pung makananu ya kalugud ing metung a tau, ne? Nung e ya manalakaran itang luluguran na, ing kai, itang pamagtaksil, atyu. Lawen ye pu, Karen na mu pung miasawang pasibayu. Itang singsing. Kareng lalaki, aku pu, ala ku singsing ne kareng. Potang lulub ko kareng patesinding masanting a luluban. Nanu pung aus yu kareta? Ne, e ku padiretsang linub kareta, e. Agyang pung nyang anak ku. E? Lungub ka. Deng aliwa, nanung gagawan da? Lalako de itang singsing da. O kaya naman, potang menakit lang malagu, lalako de itang singsing da. Ngeni pu, potang mangasal ko, sasabian ku karening kakasal ko, kayari da pung pepasulud detang singsing, sasabian ku karela, pag inalis mo yung singsing na yan, at balak mong magtaksil o maghanap o gumawa ng kalokohan, ngaku, parang sinasabi mo sa asawa mo, "Sige, pwede kang maghanap ng iba. Pwede kang maghanap ng iba." Bakit pu? Atatandanan ye, inyang pasulud ye ita singsing, nanu pung sinabi yu? "Isuot mo ang singsing na ito bilang tanda ng aking pagmamahal at katapatan sa iyo." Bilang tanda ng aking pagmamahal at katapatan sa iyo. Kaya pin potang makasulud ing singsing, e na buring sabian, kasal ka. No. Ing buri nang sabian potang atyu ing singsing ketang gamat a ita, ating tapat keka, ating lulugud keka. At potang leko mi itang singsing a ita, antimo mong sasabian, pwede kang magtaksil, ah. Pwede kang maghanap ng iba kasi ako, magha-happy-happy muna ako. Kaya pin pu lawen ye, ne? Potang tatanggapan taya king Eukaristia ing Jesus, ing Ginung Jesus. Anti na mung sasabian ning Ginung Jesus, "Parati ku kekang tapat. Agyang nang malyari, e ra ka gulutan. Agyang nang malyari, e ra ka pagtaksilan." Kaya pin pu nung lawen ye, ne, ing Ginung Jesus, e mu simbulu ing binye na. Nanu ing binye na? Nune ing mismung katawan na at daya na. Ing mismung katawan na at daya na. And that is his decision na penindigan na agyang masakit. Penindigan na agyang angga king kamatayan. E mu potang masanting a bili. Ri Judas, i Pedro, ring aliwang alagad, atyu la king paligid uling masanting a bili, e. Pero inyang masakit na, nanu milyari? Memulayi la ngan. Mewala la ngan, mitagan mu i Juan. Mitagan mu i Juan. E de ba kaluguran? Kaluguran de. Pero ngana pin Jesus, gawan mu itang dapat mung gawan. Gawan mu nung nanu itang balu mung ustu. Gawan mu nung nanu itang balu mung mayap. O neneng kai pu, agyang pang balu ta ne. Nanu pipilinan tamu? Pipilinan tamu itang e masanting a bage. Itang desisyun tamu, tatalilis ya. Itang desisyun tamu, kakawani ya. Kaya pin pu, nung lawen yu, ne, ing Ginung Jesus, ing Ginung Dios, e na katamu papaburen. Parati yang atyu. Oneng e na katamu gagawang robot. Papayagan na katamung magdesisyun. E na katamu gagawang puppet. Itamu pu, bibie na itang kalayaan. Pakisabi nga sa iyong katabi, "Malaya kang magmahal." Ne po. Magmamahal. At yung pagmamahal na yon, makikita lamang, ngana pin Saint Thomas of Aquinas, kung iisipin mo lagi kung ano yung makakabuti sa minamahal mo. And that is love. Love is always seeking the good of the other, even to the point of death. Kaya nga pin, anya pung kinasal kayu, nanu pung sinabi yu? For better or for worse, in sickness and in health, in richer and in poorer, hanggang kamatayan. Hanggang kamatayan. And that decision, itang desisyon na ita, kaya pin, anya pung magdesisyon kayu, agyang e yu sinabi karing mayu, e ko migpalam, tinuki kayu e. Bakit? Uli na nitang lugud. Ing kutang ku pu, sigurado kayu, nyang tuki kayu, 101% e ya magtaksil ing asawa yu? Sigurado kayu? Yes or no? Sigurado kayung e ya magtaksil? Yes or no? Usually, no. Let's face the reality. Usually, no. But God knows na misakab tamu. God knows magkamali tamu. God knows agyang i Pedro magkalulu ya. Hanapin pu king ebanghelyo e. Pedro, ibie me ing bie mu kanaku? E pa man tulauk ing tatsu, mekatatlu mu na kung lingan. Balu na ning Apung Ginu. Balu na, pero agyang balu na, buri na magdesisyon tamu. Agyang balu na, e na katamu pupuwersan. O ita ing lugud. Ita ing lugud. E na ka puwersan. Nune ika mismu, magdesisyon ka. Kaya pin pu, reng anak, lawen yu reng anak. Neng kai, papaburen yu la. Agyang manasakit la. Bakit? Uling buri meng mabiasa. Na potang megdesisyon ya, talakad ya karing adwa nang bitis. Talakad ya. O ini pu ing buri na ning Apung Ginu kekatamu. Na potang tinangu tamung sabian tamung kaluguran taya, agyu tamung marap agyang nanung pagsubuk, agyu tamung marap agyang nanung kasakitan, at e tamu gumulut, uling ngana pin San Pablo, agyang gulutan taya, ing Dios tapat ya pa murin kekatamu. Tapat ya pa murin ing Dios kekatamu. Katataulian pu, muna, katataulian pu, ne, ing muna, ing Ginu, atin yang relasyon kekatamu, close ya kekatamu, at ini papakit na king mialiwang paralan. Kadua, magdesisyon tamu, atin katataulian. Yapin pu ing tuki tamu king keyang kaburian. Tuki tamu king keyang kaburian. Neng kai pu kasi, itang pamagdesisyon, ne, itang lugud, aliwa itang parati, balamu, ne, balamu kokontrolan da katamu. Atin ku pung metung a abe king kumbento, i Dudoy, ne pu. I Dudoy pu masipag ya. Oneng pung itang anak a ita, potang iyutus ke, kayari ke pung inutus, ing gawa na pu, aliwa. Ngaku makanyan kaya, Doy, bayu ka mamintu, makiramdam ka pa. Bayu ka mamintu, makiramdam ka pa. Neng kai pu kasi, agyang mamintu tamu, aliwa itang yutus da, yang gagawan tamu. Nanung gagawan tamu? Itang sarili tamung kaburian. Ing Ibpa pu, malilingasngas ya lub. Agyang ketang kakalingasngas na lub, balu no retang magtraidor kaya. Atyu la king paligid na. Pero bakit megdesisyon ya? Uling ing tikyan na ing kaburian ning Ibpa. Ing kaburian ning Ibpa. Kaya pin pu, nanu sinabi na king ebanghelyo, Miparangalan ya ing lagyu mu. Bakit? Uling ining gagawan kung ini, e man para kanaku. Nanu itang gagawa na? Ing gagawa nang Jesus, yapin ing kaburian ning Ibpa. Pakisabi nga sa iyong katabi, "Huwag kang selfish." Agyang pung social distancing, dapat isipan tamu itang para karing aliwa. Isipan tamu itang karing aliwa. Agyang pang buisa tamung maging close. Pero nung kailangan lumawut, magdesisyon ka. At itang pamagdesisyon na ita, e uling makasarili ka, nune ita ing makakayap. Neng kai kasi atin tang buri, itang buri tamu nga ita, e ne man makakayap. Itang buri tamu, itang kaburian tamu, e ne man itang lugud. Bakit? Uling neng kai, atin ya talagang pagawa ing Apung Ginu kekatamu. Pwede na naman sabian pung Jesus e, "Ibpa, pwede bang Pasko pa, e na ku mipaku king krus, e na ku mamasan king krus? Pwede bang metung a pitik, metung a magic, ligtas no reng tau?" Pwede. Dios ya e. Agawa ne. Pero nanung gewa na ning Ginung Jesus? Migpakumbaba ya. At itang pamagpakumbaba nang ita, uling tikyan ne ing kaburian ning Ibpa. Makananu ne tikyan ing kaburian ning Ibpa? Menindigan ya king desisyun nang ita. At makananu nang ikit itang kayapan na ning Ibpa at buri na nitang Ibpa? Uling ila malapit la king metung at metung. Nanu pung sasabian na ning Ginung Jesus? "Aku at ing Ibpa ku, metung kami mu." E wari, potang close kayu ning metung a tau, balamu, itang desisyun mu, desisyun na naman. At potang close kayu ning metung a tau, agyang masakit keka, gawan mu. Bakit? Uling ita ing makakayap at ita ing kaburian na. Kaya pin pu, kaluguran kung kapatad, kaniti pung kaduang aldo ning kekatamu pung Misa Recollection, mumunang dili, i-develop tamu sana ing closeness tamu king Apung Ginu. Ban kanita, maging panatag tamu lub, ne, na magdesisyun king bie tamu, karetang bageng pagawa na ning kaburian ning Ibpa kekatamu. Ban kanita, itang pamaging malapit tamu kaya, e tamu mabayat a lub magdesisyun na pilinan ing keyang kaburian, na gawan nung nanu ing yutus na ning Ibpa kekatamu. Kaluguran kung kapatad, sana ini pung Kuaresma ngeni, lalung-lalu na ining pandemya ngeni, ne, dinan na katamung oras, ban kanita mas lalu tayang akilala ing Ibpa. At kaybat, potang akilala ta ne ing Ibpa, akilala na ta ne ing Dios, kalupa nang Jesus, magdesisyun tamu na tuki king kaburian ning Ibpa. Talakad ta pu. Kaluguran kung kapatad, kareting aldo a nung nu i Kristo, menalangin ya at menigapu kang Ibpa na king kalungkutan ning keyang pamaylasa. Manalangin tamu kambe ning kababan at lungkut para karing kekatamung kasalanan. Nga tamu pung manalangin ngeni, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, ing kakasal nang babai ing Kristo. Ban kadalisayan ne ning keyang daya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king yatu, a nung ta mabibie, ban ing Dios pagkaluban na katang kalusugan at kapayapan, kapamilatan ning daya nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng masakit at magkasakit, ban ing Dios dinan nong sikanan a lub at tetagan, makirake king kasakitan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng maniwala at e maniwala, para kareng anggang kapatad tamu king mabilug a yatu, ban ing pamailasan at kamatayan ning Ginu tang Jesucristo, patnubayan na katamu papunta king ligaya ning sarili tang pamanyubling mie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iwili na sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, lumapit ka sa king kekang balayan at pakiramdaman mu ing panalangin mi. Malyaring dakal ke pamangailangan a e mi balung ipasyag, dapot balu mu la reti, lalung-lalu na ring makasalakut karing kekaming pusu, at ipanigapu mi king saupan mu kami, kapamilatan ning pamailasan na at kamatayan nang Jesucristong Anak mu at Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, bang ing kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan mu lang mitmung pakalulu reting kekaming ain. Ike sanang makirake karing banal mung kalam, tanggapan mi ing bie a ipangaku ra. Iti pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Miyaninag na kekami ing keyang pamaylasa at pamanyubling mebie. Mararayig na ing dewakan kapamilatan na ning keyang katapatan, at magaganap na ing pamigaganaka king pangayanib mi king metung a yatung keyang kinabus. Kapamilatan nang Kristo, ring anghel banua, yayampang da ngeni ing dalit ning kapurian arapan mu. Makiabe sana ing siwala mi karela, kabang ngaming ngan kakanta. Kang ligaya, Osana, Osana, king kakatas-katasan. O ning daratang king lagyu ning Ginu. King lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. O ning daratang king lagyu ning Ginu. O Tune ka pin banal, O Ibpa. Ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu pu sana reting ayin king upaya ning kekang Espiritu, ban para kekami, magsilbi lang maging katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamaglasat kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ipagaganakan mi ngeni ing kamatayan at pamanyubli na mebie ning Anak mu. Kaya ngeni daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalirian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Pakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Arsobispo, i Pasiano, ing Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman pu, O Ginu, ring kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meyaun a bie, tanggapan yu pu sana king maligaya yung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan Jesucristong kekang Anak. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya't sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ngeni pu anting metung a pamilya, maus tamu king Ibpa karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. O Ginu, ikabus mu kami king sablang marok. Malugud yu pung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami king maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangapus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. Ginu, e yu pu sana babalikdan ding paulit-ulit ming pamikasala, nune lawan yu pu ing kasalpantayanan mi at ning mabilug mung Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at maghari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios. Nyo i milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king kekong pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawiling aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Talakad ta pu. Among, king lagyu na pu ning parokya na ning Mayap a Pastul, ipayabut mi pu ing maragul a kapasalamatan king pamanimuna king misa rekoleksyun, a minie masanting at makabaldugan a amanu kaniting Kuaresma. Dakal pung salamat. Dinan taya pung mayap a oras. Dakal mu rin pung salamat king mapali yung pamananggap keni pung king kekayung parokya. First time ku pung megmisa keti pu king kekayung parokya. Mekapakiabe ku mu anyang anniversary, ay birthday na nga pung May, pero iya pung megmisa kanita. Dakal pung dakal a salamat at E yu ku pu sana susumbung kang Apung May. Pota sumbung yu ku ramung malakas ka kanung milik, ngayu kanyan. Kaluguran kung kapatad, ing relasyun tamu maging malalam sana king Apung Ginu. Ban kanita, makapagdesisyun tamung matibe na tukyan ing kaburian na king kekatamung bie. Ing malalam a relasyun, mikakamatibe a desisyun na tukyan ing kaburian ning Dios king bie tamu. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, ing sakramentung ning kaligtasan a ngeni mibabayu king kekaming sikanan, pagdala na ke sanang dake king kekang bie, manggaman king alang angga. Iti pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Ginu. Ikang manuknangan libutad ning kekang balayan. Amen. Ikang pasiknangan kekami kapamilatan ning grasya mu. Amen. Ikang sasaup kekami lumapit keka king panalangin at magkalub tune lugud king metung at metung. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko ngeni king kapayapan. Salamat king Dios. Lukluk ta pa mu pu.